Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Myntri ka Koit ka Khiah ka jela uba wailat miki shla haka arpoitri unai wing arja pesan ula Pynthikna baka Jingthmu bantai ya ka nursing college ha West Gentle Hills kraya cha prang hadin ka jingpen bana jo Myntri ramba ka jela kondat ki sangma Myntri ula pen pawru baka sarkar kan sa pen pha shu ya ka maternal and child health hospital bat ka civil hospital ha juai na ka benta ban pen pet pen biang ya ka jing shakri shiki pai ba Hadin wada kajing pemenayong datu Chief Minister yang berom yang ni haka last celebration yang kami jadi ko kan mu jan warot ini juai jadi pemenau hai di bor betul dah sanction ya ka ni ka nursing college hapo karilum janti ag yang ni hadin ni tu da lai luti hejing bu pun yo ye thau ni ba ka em kami kam susan akari thau te hadin ni te kajing ya pai ya yoi te wan no chakmat ne liang yong ga chnong mukla do wan ga chakmat wo offer ye thau te kam man gatte te ka kadang ya ya chong in tag agreement ni ba sang thu pi ka chnong lem to e ko ye thau ka la em agreement yo ka tu ka ni te last week jan de yoi pi long ba ka social media account yo ngale te khud ya ki officer mo na health department wo ye chong lang reng kat gi he yong mukla te deploy ha ka ju ka yi semelu mala pun ba ye agreement te yo ya sign no agreement khnang yo pha no ich ministry ni ta ka sanction te ni ba kam di yo pi một nong kong ngas nyao một hap e ku blei ya ka sarkar ni la pai khma de gini ki san snim gu menchua nga jan laj na kri medical college tang ha jing lam jong sa konrat sang ma kam chief minister te de UP wa dok kat te da yo iya ka dang ni wa deb da yo iya ka Shillong medical college ko san pausit kelas teman gi wa stang ga man ka te em ya ka perno ya pi sang ma mo kata ga USDM te ba tam jo le ya ka Tura medical college ka te stang ni wo recruit ya ki faculty ya ki wi he tu khna wa ka jing perchang yong i to boy ka nim gu wan yo stang no isaka Tura medical college le ho de em hi ke jingmut ke yong i ne benta yong mo ka jing thrang jing angot kham tam i than gi nong mi khman na po kri lom jain tia te to wa khmat nga win to rang ni hen rei po assembly la jo yo ki raise gi issue ye technical college po ka ri lom jain tia tang hen rei he jo i po la hab u pai ya ka practical wa tang ni wa dep le ye Shillong medical college man go chu tom hai ni pai le ka do duna gi doctor na po state ki yong i ki wi yu chimti ni benta ka kam di nong kai te tang ni wa dep le man chu tom hai i ka te le dang face problem bai ha tura te sang thu i hadu ka jain tiam to so han rei ka jing ka te to ka jing angnut kyong i ko khmat te boy cha khmat ka ma ya i por i la dang yai bo din hi ye ka ni ko kat wi wala boy yo ye wan ra ya ka medical college tang kam man kat te yoi to mem man but man chu tom ba mem man man chu tom bai ki da ready i last we chong sa identify ya ne liang yong ka civil long ya ka thau te ne liang yong ka police le hadin ka tung ji klam ki ready ki yo boy police bo tanga ngai ka process ta lai ko bom slem ni to yo hi ka police hei ju hei jing to ka man power mo ngadu ka di MCH hi henry kau health minister yong state hi ka te to concern yong ngai wa ro hi ki health institution yong ko state te ka bu sia ko kanai pi dang ni wa de dang de recruit di le phau se mut ki doctor tang sia thui ka man ka te dang bun ha ching en kam te mem deu yang hi henry the move yang ini benta ka proposal wo recruit biang sa chis pasan phamut ki factual do hapo ka state ki bro ko bi tanga nga jada ka jing recruit ye ki chis pasan phaw yuluti wa ki niki mut ki niki ki hospital di MCH dan ki civil dan PHC CHC ki mut yo biang ya ki doctor te to mo ka jing le em kan do mchwa bat ka jing thrang chief minister hi ka ma do ong wa to wa kwa u yo at least le dam ye le ya ro ki area le tang at least ka Tura wa ka Shillong wa ka Juai civil hospital ki ni to man ki hospital ki wa u ye u aging suma yang te kam man kat te em ko proses ko da na liang yong i tak sa thu phim to ko su ko yu le tum step henry ko process em bi go te yu lu ti man da poi te por sam su da boy da yo ye share lang ki ni ta ki te